Got some music, yeah. Got some music, got some films, yeah. I never thought I would be the sinner. Situation changed me. Abangani, uthando, I've seen it, Lord. I never thought I'd be the sinner. Situation changed me. Abangani, uthando, I've seen it, Lord. Mntanami ngicela ukubuza angibi. Ilahlekelwe nguAyanda mntanami. Angimazi uAyanda ususela lelalana. Lo mntana uvele wanyamalala nje. Ngicela ukubuza mntanami ukuthi akukho la uke wambona khona nje. Oh mntana mamalanga la. Enhlake ngihlangahlangene inhlako lo angisazi nokuthi ngithini. Khohlwa mntanami ngokwenzakalile. Ngisenkingeni ngiyacela mntanami. Kintato wethile nkampama. Wow Chobi. Hey, cabanga ukuthi mina ngizokusiza ungishaye ngempama. Imagine nje sengiyosiza wena ayisoze. Mntanami hlisa umoya please ngiyacela. Asisalwi. Anisekho kuyanjangela la mntanami ndilahlekele. Mntanami andimazi ukuthi mangabe una something ongayenza mntanami ngicela ungincede ngiyacela mntanami. Okwenzakalile ngiyaxolisa. Angeke kusaphinda kwenzeke nami ngiyasola mntanami. Ucela uxolo sayfood. Uyayazi impama nasekhaya bangishaye ngempama. Ngixolisa kay 100 kay 1000 kama unzima kula maxolo wakho 1000. Yazine mamela laba bucanzile ne. Kijimu yafuna umntana akho lo yathina sinabantwana asakazali ihle respect ngesikhathi usehlisela isithunzi yazi sijahile awubona ukuthi class lami i-high senke sithuzale maqeda ushaya maqeda u-expect uhambile ukushila thina singeni lapho ayikinite mkhalabo rebethaka na quite Vela soma yena. Chala phalam manje vele mama uyahamba. Yeah, vele ngiyahamba. Mama lami ngikukhumbule yazi nephela nini nawe ngiyajabula yazi. Nami zehlezi ngikukhumbula babasi. Maye mama ngiyasawazi ushaya ijika nyana mama yazi kuba nawe mama ngiyajabula bona ushaya ijika emkasana. I wish I could, but unfortunately we didn't phone. Mara for when ngizenza plan stand sami. Yo guys, baba. Sokusumshaya ngempama qeda uzongibuza umntana ke. Umntana nje Indaba zakhe baba loya. Asham umtshelile shamhlobo. Mara kayilo yangithanda yazini mara. yo omubi so. Sishem uwesi. Asimu. Awumtsholo shem. Ngithanda njalo yazi right mara. Yo omubi so. Phela kudlulubani ongana style. Zulubantani, zulindlovukazi yazi. Angazikhuluma nani angikwazi nokuzicheka ngizibisa ngelequlu ehlala ematsheni izinto ezisanuka iparafini lisanuba liphela nje yazi angihlakanipheli Ngona ukuthi sinuki iparafini kunokuthi amaratha njengawo ubona ukuthi bakurevise bakuqedile ayisisman Mangicedile awadade kube kuthiwa bangicedile so anginamntwana mayesi anginaye dali samstofu siyavutha yezwa asiku 0 siku 6 so mengahlani ayicha myamlisa ngiyamtrapa lesigidikilesi Titi loko baba Ayicha munyoko betho uringi awucela masipa yongahama sifebe sesiring vet. Bethubani indlovukazi
awatatizana nje futhi ngikukhona nge-teenage pregnancy. Ya wena ukhuluma nobantu ungazongijwayela ungazongijwayela amasimba wena. Ungena ukuthi mina ngi-teenage pregnant uhlula izindaba zakho ngisho ungazongijwayela fela wena. Yo sis man. Hawe ba. Ungijwayela wena. Sakuba. Bethubani. Yawan. Uyangijwayela lo, ungijwayela fela lo. Ungijwayela isimba lo. Phela ujazazi please. Ngikunganani lo. Shekela inafela Wena. Awungazi wena. Ikove ephuma ekhanye. Nami ngizobuya mntazana awungazi ni. Ufika la uzobetha mina. Nahle kungibetha uyiskin. Khombisa ukuthi awukwazi ukuthi sechildish mntazana khulu. Tag. Angijwayela lo guys. Cabanga ukuthi yena ngahlapa mina or yena bethe mina akangazi ke cabanga. Sise mama ngicela amanzi la. Hey guys, re tsamayeng re tlo kwenzakalani wena la baba kukushayile futhi ubhizi uhleli la ubaba kufunana nawe Inhleka kangishayi imfiza nobuhlungu nje nefuna ukuhamba la safuna ukuhlala la manje ubaba kumshiyano bani uyabo ubaba kuhleze ne-stress hawo mina nginandaba ne-time nje ngilinde i-transport ngiyavaya vele la ngiJohannesburg ngicela usale ungitshelela ubhuta kholo yakho ukuthi ezazonakekela umntwana wakhe ne and intronyana yakhe leya ngitlabhile usale ungitshelela yena njalo ngcono nina niyabetha mina ngisasibona isidingo sokuphila lapho baba endlini uphenduka i-punching bag and mina ngicela ungibethise ngomoya ngoba lokho abengcono uma ngingedele ngilinde ne-transport hayi suka ngiyakhamba